Tallinna tänavatel on jooksmas ja pööratem kindlasti tähelepanu ka sellele panusele, mille nad annavad oma siin viibimisega meie ettevõtlusele Tallinna ja Eestimaa majandusse. Hannes Tammaru on seal veel märku andmas ja tänavune Tallinna maratoni võitja on pööranud finiši sirgele. Daamid ja härrad, teeme nüüd hääl ja võtame võitja väärikat vastu. Selline kisakas mees Keenia jooksega tegemist on ja Tallinna maratoni 2023 võiti ajada 2017-40 on standing again. The winner standing again from Kenya with results 1-2 hours, 11 minutes 42 seconds. Ja teine mees on jõudmas finišisse ja on Sammy kaasmaalasega tegemist samuti õbluke Keenia jooksja. Vaatame, millised need Keenia maailma parimad jooksjad on. Teisena üle finišijoone on Thomas Kibet ja kolmas mees jõuab finišisse siit. Niiski Peti ajast märgitakse täna 2.12.6 ja kolmandana Joseph Munivolfi ajaga 2.12.15.3. Sammy Kibet, Thomas Kibet, Joseph Munivolfi representing Keenia. And who's gonna be the next, who's gonna be the fourth and fifth and sixth place holder? And the best is junior, Lenita Tsepov, just running to his PP pace so far. Last year, the best is junior, sub 220 time, 218.15, Estonian champion in over-ranking, placed fourth in front of the fastest lady on a distance last year, but this year, let's have a look at, and it seems that might be also Leonid's personal best, which is so far 2 hours, 14 minutes and 14 seconds. Ja kes pöörab järgmisena? Finiši sirgele. Järgmine jooksja on tulemas. Võtame ta väärikat vastu. Kanname mehe finišini. Ja vaid mõned minutid on veel aeg võigukorrast minuti jagu. Ja siis võiks Leonid tulla. Praegu ka näeme siin võistaja numbri all 71 Zilbert. Ja kellega me saame kohe teada, on ületamas neljandana finišijoont. Meie nimi on siis Zilbert Kibet ja tänasel päeval 2.13.48. Jokikava Otsi Japanone teeb seda jälle. 118. maraton elus, ajad alla 2:20 minuti. Mees kuulub Guinnessi rekordite raamatusse. Jokikava Otsi ja Lõsisad Tsepov. Leo tuleb. Võtame Leo. Isikid rekordid liikud ümbe. Mõned sekundid lähevad on isikid rekordid. Aga nad ütlesid, Leo viisid aega alla 2:15 minuti. Tallinna linna tänavatel ja võistluses koht kuues. Mida sa tegid ja nii võiks siin vaid tööda, öelda meie ees ja milleks see nii tulevikus võimeline on. Ma usun, et kindlasti Eesti rekordiks, aga sinna lähevad mõned aastat aega, kui Visli Kimeli on jõudnud finišisse 7. ajada 2.14.33 ja ta viisi aeg 2.14.23 jääb vaid 9 sekundi kaugusele isiklikust rekordist täna siin meie ees. Jätke see tulemus meelde 2.14.23 teie ees, Eesti mees, Tallinna mees on jooksnud sellise suurepärase tulemuse. Vot on, mida teeb endas Tallinna maraton ja selle traditsioon ja millise võimaluse Eesti jooksjatele siin osalemine annab. Nagu me teame, see IAFi Elite Label või liikkategooria võistlus annab ka meie maratonoritele jooksjatele natukene parema võimaluse koguda tiitli võistlustele kvalifitseerumise punkte ja Leonid on selle võimaluse täna suurepäraselt täna kasutanud. Ja kindlasti parandab ka meie jooksjate spordimeisterlikkuse taset. Ka siin Leonid on suurepäraselt kinnituseks. Vaatame, mida Roman Posti oma hüvasti jätku võistlust tegemas on. Tema tippsportlase karjäär on selja taha jäänud. Aga Tallinna maratoni selle kategooriumide tase peaks andma suurepärase võimaluse meie tulevastele jooksjatele, noorema generatsiooni jooksjatele, kes selle raske spordialal absoluutselt tippu
toimuma siin ka Põhjamaade politsei meistrivõistlused. Ja nende meistrivõistluste arvestuses peaks olema finishis tulema siis Krude Stenberi, praegu meie annetel võiks olla liidrina. Aga taustaks kõlamas mõnus vana hea Säppri duo lugu ja siin kohal saame õnnitleda ka Leo treenerit Marius Võtti. Marius, sinu kommentaar ja nii tulemuse ja nii tulemuse kohta. Mega jooksid nüüd Marius selle kohta ja särad nagu ladlaõud, nagu sügisele ladlaõud. Täna on nõuna aasta ka, kus rohkem, kus vähem ja täna on põhjus. Mega jooksja ja nii ta seeko. Võib rõõmustada vaid 9 sekundit isiklikult rekordist. Ja esmakordselt Eesti jooksja Eestima pinnal maratoni distantsil meie ees aeg alla 2:15 minuti. Aastat tagasi mäletan Meelis Reetbergi Eesti Mark Uksko-Roodis, et kui mäletan joostuna, oli mega kõva tundus 2:15 minutit sekundit peale. Ka tänasel päeval Lampsalumees Meelis Reetberg peaks politsei- ja päästeameti töötaja olemas aegajal Eestima spordivõistluste nüüd juba enam kui 60-aastasena osalemas käib ja jätkuvalt andeka mehega tegemist on. Ja siis tulid juba rekordi parandused seal Piirek Turme, 500 rekordit üle, Roman Posti jooksis selle tulemuse üle, Leonita Tsepov on selle tulemuse üle joostud. Näeme, vahed on suureks kujunenud tänasus võistlused. 7 meest finitsis Sammy Kigen ja võitja Thomas Tibet, teine kolmas, Joseph Munibolti neljas, Silver Tibet viies, jaapanane Yuki Kawauchi, 6 Leonita Tsepov 7, Ristley Kinnali ja autosuhtmise 8. positsioon praegu on veel vakante, saab siis näha, kes selle hõidab ka 8. lõpetanu rahaline auhind teda ootamas on ja naiste liidreid ja võitjalt ootame finishisse kusagil veerand tundi pärast, mitte varem. Vaatame, kas keegi jooksjate suudab veel joosta aja alla 2:20 minuti. Ja mida suudavad Eesti meistrivõistluste arvestuses? No, Roman Postilt oleme, maratoni meest oleme ootamas. Aga kõik märgid näitavad ikkagi seda, et ka Roman täna viimaste kilomeetritel tempo ilmselt natukene langenud on ja temalt oma hüvasti jätku maratoni ka aega alla 2:20 minut ei tule. Aga meenutagem, et Romka täna kui kevade täistas juba ka oma 40. sünnipäeva, nii et soliidselt head jooksega tegemist on. Nii on ikkagi ennast viimase aasta jooksul vormis hoidnud, et Mati Lihjälikule Tallinna maratoni peakorraldajale antud lubadus, et 2023 Tallinna maratoni raames Romka hüvasid jätku maraton ja võistlus. Ja praegu sellel võistlusel Roman on liikumas Eesti meistrivõistluste arvestuses hõbemedali suunas. Paljukordse Eesti meistriga kergejõustiku ja erinevatel jooksualadel tegemist on, sest mäletan, et oma sportlas karjääri alguses ja keskel Roman oli Eestis tegelikult Eestiks parimaid keskma jooksjaid ja alles peale 30. elu aastat spetsialiseerus pikematele distantsidele ja hakkas maratone jooksma. See võis olla ilmselt just ka Tallinna maratoni sünni juures aastatel 2010-2011. Siis Romanile nii-öelda see mõte tuli, et spetsialiseeruda pikematele distantsidele ja just see baaskiirus aitas Romanil edu saavutada ka pikematel võistlusmaadel. See baaskiirus, mille ta oli omandanud keskmaajooksu treeningutel. Ando Palginõmme legendaarse kergejõustiku treeneri Pärnus õpilasega Romka puhul tegemist on ja Leonita Tsepovi treenerist Marius Võtti. Ja Eesti meistrivõistluste, nagu me teame, medalitseremoonial kutsutakse pedestaalile ka võitjatreenerile medal üle antakse. Kell 13:00 täna Vabaduse väljakul Tallinna maratoni autasustamisseremoonial.
10 till stund i Janella dina minuter bara. Awarding ceremony, top 8 men and women will be awarded as well as the medalists of our Estonian Nordic Police and Talent Championships will be awarded, and the ceremony will start at 1 o'clock p.m. at the 300 in competition center on stage. Ja siin ta tuleb, meie maratoni mees, Roman Poissin. Nii palju ilusaid hetki kattunud ronda meile tiitlivõistlustel, olümpiamängudel, maailmameistrivõistlustel, erinevatel rahvusvahelistel maratonidel, alati tänav ja sädele tagasihoidlik rõõmsameelne mees. Sellisena on ta meie ees ja selline väikene telemark ühte ka üle finissioone aeg. 2:22 ja Roman muideks 8. kohaga ka selle Tallinna maratoni arvestuses tõuseb absoluutarvestuses pjedestaali tee, sest nii nagu ütlesin ka 8 kiiremat aega. Ja lisaks siis ka Eesti meistrivõistluste hõbedane autasu Leonida Tsepovi järel Romani Eesti meistrivõistluste medalitest tulvil auhinna kappi ja Romani aeg hüvasti jätu maratoni 2:22 ja 16 sekundit. Ka tema kindlasti on rõõmsa ja lahke meena rõõmus Leonida Tsepovi, kui ta Leonidi aega kuules, siis ma arvan, et rongal ka kergelt võtab suu lahti. Aga seda võib heas mõttes. 8 jooksest praegu finissi. 8th place. Kerel Marathon. Estonia on one of the best long distance and marathon runners. Roman Poissi finished recently with result 2 hours, 22 minutes and 16 seconds. No siin kohal kindlasti retrospektiiv ka Romani karjäärile ja ronga maratoni mark selline kui 20.46 nii kõvas klassis 2021. aastal juba Jaapani enda soliitse seas jooksjana küpses selle maratoni tulemuse tarbeks ja see on täna Eesti kõige aegade edetabelis kolmas Pavel Lostetovi ja Tiirek Surme järel. Kontrollime Tiireku maratoni tulemuse ka, millised on teieni tuua. Need numbris võime meelde jätta 2:08:53, 2:02, 2:40. Neid numbreid on Ilda Tsepov teab une peate. Ja Juki Kawauchi tegi seda taas 118. kord meeldiv jaapanlane reedusel pressikonverentsil Rio Bruno Brahmanis. 20. sajandi Eesti parim käsipallur oli meile tõlgiks. Hästi vahva oli vaadata, oli ka lähedalt elus esimest korda mulle jaapani keelt kuulda, nii et siin mees läheb praegu finissi koridori ääres ja kindlasti tema saaga veel jätkuu, kui keegi püüab järele teha seda, et tõesti enam kui 100 korda alla 2:20 raja. See on väga kõvas rahvusvahelises klassis tulemus ja vaatame, pilootrattur on tulemas ja kas sealt võiks tulla meid natukene lähedal aega. Naistevõitjad veel ei tule, küll aga Eesti meistrivõistluste arvestuses või vaatame, kas ka Põhjamaade politsei meistrivõistluste arvestuses, kes meid nüüd ja siit. Ei, see on Agi Nummela! Agi Nummela! Agi Renn, kiirein soomlane, paras soomalainen kilpailus Agi Nummela. Agi rekord oli 2:17:47, isikliku rekordit ei tule. Korduvad Tallinna tivisjooksul jooksul 10 km distantsi, lühemaid maid, paljukordne Soome meistrivõistluste medalist. Ka tema amplua väga lai 1500 meetri distantsis, kuni pikemate distantside ei välja. Ja Agi Nummela on sijoidus kilpailussa. Agi maalissa 9. ja Agin aigansa
sõlmmoin, saame kohe selle Championshipi kodulehed ka, natukene telefon mõtleb, et see on päris palju. Siin kohad on neid, kes tulemusi läheb hetkel alla laadimas ja scrollimas on. Nüüd on see meil olemas. Jaagi Nummela tulemus 2:25:48. Agi Naidosa 2:25:48 ja sijoitus kilpailussa yhdeks. Naiste võitja ootustes oleme ja Eesti meistrivõistluste, naiste Eesti meistri, Põhjamaade politsei meistrivõistluste medalistid on meil tulemas. Eesti meistrivõistluste arvestuses parimad naised. Kas Kaisa Kustus, Tallinnanna, suudab võtta oma kolmanda tiitli Põhjamaa politseitöötajate meistrivõistluste, kui vaatame järgmine mees on Pöörano Finissi Sirgele ja kas siit võiks tulla meile Põhjamaade politsei meistrivõistluste kuldmedalist ja niimoodi see on Frude! Esmeri from Norway. Frude Stenberg from Norway. Winner of Nordic Police Championships among the men. Overall ranking 10th place recently over the finish line. And we will have Frude's result soon. Seega, Frude Stenberg, norralane, Põhjamaade politsei meister maratoni distantsis teid tagasi üle finissijoone. Põhjamaade politsei ja spordiliit seda võistlust korraldamas on väga suur roll ja oluline roll siin ka Eesti politsei spordiliidul, mida Ulvi Jukk aastaks seda organisatsiooni vedamas on. Siia kuuluvad siis sellesse liigasse nii-öelda Põhjamaad, Taani, Island, Norra, Rootsi, Soome ja Eesti. Peaks olema geograafia. Ulvi annab, et mulle andes, kui mõni riik nimetamata jäi, aga peaks olema sellised riigid selles Põhjamaade politsei spordi liidus liigas osavõtkonde riikidele. Ja Frude Stenberg. Maratoni distantsid. Olen ootamas siis. Frude tulemus. Vaatame Põhjamaade politsei meistrivõistluste arvestuses siis Frude järel järgmiste meestena Sondre, Füllik ja Tšetti, Stene, samuti norralase ja taanlane Karl Risko võiksid olla siis järgmised mehed, kes selles arvestuses medalite suunas liikumas. Kaisa Kukk kindlasti, Pille Hiin.
meistrimedalite suunas liikumas on. Kaisa samuti siis ka Põhjamaade politsei meistrivõistluste arvestuses naiste tiitli suunas liikumas, kui see õnnestub tal, siis on see Tallinnale kolmandaks tiitliks selles arvestuses. Tänasest kõdeks selle lubi siis Põhjamaade politseitöötajate meistrivõistluste arvestuses eestlastest on võistlust tules Madis Pärn. Numbrid 109, 110 Kristjan Luks, 112 teise Liini Luit, 113 numbrial Kertu Kaasikse, 14 numbrial Vitve Reinule, 115 numbrial Consuelo Laanemäe Räin ja 116 numbrial Johanna Mõtsas on siis eestlased, kes Põhjamaade politsei ministrivõistluste arvestuses. No nii! Marja Sull on endale uue sõda leidnud. Nõmme spordikeskuse töötaja. Miks mitte? Sõlmige sõprust ja siin meie ees tänase võistluse võitja on minemas Merita hotelli siin samas kiviliske kauguselt finissi paigas. Saavad natukene taastuda mehed ja seejärel siis minnakse siit üheskoos autustumisseremooniale, milline algab võistluskeskuses tagavaduse väljakul kell 13.00 awarding ceremony at 1300, 1 o'clock p.m. in competition center. On Square of Freedom. Partner esindaja
urmas Prantsusmaa õpilane Jaari puhul alati võin rääkida sellist juttu, et enam kui 10 aastat tagasi Janar tugeva sportliku taustaga mees vahepeal ei liigutanud ennast üldse, läks Stockholmi maratonile, võttis tagasi võitliku eesmärgi. Ma tahan noosta alla 4 tunni, aga oi juhts, jooksid alla 3 tunni. Näitas veelkord seda, et mees on hea seos ja sealt edasi on mees aasta-aastalt hoolega treeninud. Kui siin vaatame järjekordne soomlane Matti kohtan maalissa soomlastest, aga Sendre Füllin third place ja vaatame soomlane Matti perenidega. Kohe saame saada 13. üle finissi joone. Nii et vana kuradi kosin meid praegu väike seisuga ja naiste teine on tulema. Naiste teise koha omanik, teeme suure suure aplausi. Aeg 2.37 on täistikuse muutel. Ja Keenia esindajana siin Polin, Polin on lõpetamas distantsi. Ja vaheval siis Kaar Riisko, Sõndre Füllin, Jaar Jukkov ja Matti Jonka oli see Soome mees. Ja vaatame järgmised jooksed, siin on tulemas Revo Lumpre. Ja siin ka meile Hollandi esindajana jõudis kiireim hollandane tänases võistluses finitsisse. Aga Jaar Jukkovit suurepärane saavutus ja Eesti meistrivõistluste pronks medal selliste meeste nagu Leonida Sefovi ja Roman Posti järel. Üks meie maratoni tuleb, kui mees esimene mees ja teine mees meie maratoni jooksu aukuulsus tänaseks päevaks kahjuks minevine. Matti Jonka. Tuloski valmista 15-aastaselt. Hänen aikans 2:36 minuutti 41 sekundia. Ütleme ära siis ka Janari aeg 2:36:05. Aga see aeg ei ole tähtis. Tähtis on Eesti meistrivõistluste pronksmedal. Muideks, Janar on mees, kelle järgi järgmisel aastal joonduvad kõik Eestimaa mehed, kes kaubamaja grupis meeste moodi osmas on tarvimas, siis Janar on see mees, kes siirutab mööda Euroopat erinevate messidel, erinevates moemajades, teeb lepinguid, otsib uusi kaubamärke ja määrab ära Eesti meeste moe igal algaval hooajal. Ilmselt suure tõenäosusega järgmise aasta 2024. aasta sügiskollektsiooni Janar kokku paremas on järgmise aasta kevad ja suvi. Need kollektsioonid on juba lukku löödud ja seal enam väga palju muudatusi sisse viia ei saa. Põhjamaade meistrivõistluste, politsei meistrivõistluste tulemust osas siis Rooda Stenberi, Sandra Fünni ja Karl Riskoor. Ja vaatame, siin on jääb tulemas Tšetil, norralane Tšetil, kes mõnda aega oli kolmandal positsioonil, aga nüüd siis Tšetil Speene Norrast peas Põhjamaade politsei meistrivõistluste arvestuses leppima 4. kohaga, selle kõige jamama kohaga ja esimesena medalist ilma jääb. Sammy Kigen, tänane võitja, kolmas Kigetiga teine, Joosep Munilovi kolmas neljas, viies Juki Kavaus ja kuues parimeestane Leonida Tsepov. Isisliku rekordi lähedas ajaga Leonid täna võistluse lõpetas ajaks 2:14:23. Järgmine soomlane on tulemas Eerik lõpetamas distantsi. Tšetil Steene ja Tšetil Jesus Loris Van Drunen lõpetas distantsi Revo Lumpre täna. Polin Mutvat Hitku, second among the ladies over the finish line with 2:37:17 in New World ranking. She plays against 16. Revo Lumpre 17th, Loris Van Drunen, 19th Tšetil Steene, 15th place. 20. siia Erik Sturvol
ja hänen aikansa 2 tuntia 40 minuuttia ja 32 sekuntia. Ja Erik tänään kolmas suomalainen kilpailussa kuin paras suomalainen Avi Nummela, toinen Matti Jonkka ja kolmas Erik Sturbo. 20 minuutin finishes. Many athletes cross the finish line so far. Kutakin tulee pian kohti löytä. Järgmine võistaja finissi sirge ja rahvas, ärgem olgem ergutus süüjatega kitsi. Vaatame, kes on sealt tulemas ja see on täitsa meie oma Eesti mees. Olari on lõpetamas distantsi, suurepärane jooks ja tulemuseks finissi protokollis. Atsko 21. 21. üle finissi joone ajaga 2 tundi. 42 minuutit ja peale. Ja nüüd juba ootame õige peaga nii Kaisa Kukke kui ka Eesti meistrivõistluste arvestuses naisi finishisse. Olavi Orm, 21. täna pärast, aeg 2.42.21 ja järgmine lõpetaja on meie Soomes ja Eesti nimi on Pekka. Ja siit tuleb meie oma Eesti mees Argo Jõesoo. No raske on Argoga kunagi aastat tagasi mäletan edukalt võistlenud 10 km distantsi Tallinna finiši jooksul ja raske maraton, aga Argot üle pitta aja jooksuradadel suurepärane jooks ja siin on järgmine norralane Brede tulemas, vaatame kas ka Brede on võistlemas ilmselt Põhjamaade politsei töötajate, see on Brede uus ja täpselt Põhjamaade politsei töötajate meistrivõistluste arvestuses. Kristjan Meriko võiks olla sealt tuulemas Eestis parimaid harrastus triatlete. Vaatame, nii tõesti on. Kristjan meist mööda jooksmas on, aga Ironman distants, see on Kristjani leid. Ja täna suurepärane tulemus ka maratoni rajalt Kristjanile mõned sekundid üle 2 tunni 44 minuti. Pekka Kulbakko hänen tulos tänan 2 tundi ja 43 minuti ja 5 sekundi ja vaatame Argo Jõesoo finissis ajaga 2.43.17 ja Brede Usten, Jenny Poplays and result 2.43.31 ja siin tullakse läheb finissis kordiks taanlase ja soomlase vahel, aga soomlane ei jäksa. Muidu löödakse kiri, Petka kiri, mutta mitä sä kiri? Kuin tanskalainen pari metriä suomalaisen edessä ylittää maaliviinassa. Kiri maat. Vingo Jostoni, siis se Kristo Merikko oli aeg 2.44.06. Ja Vingo Jostri, 26. tulemus Vingo Jostri, result 2.44. Ja siin on meil ka üks hollandlane tulemas, 2.44. Kõni Priiri, Jasko Mingo Jostel, Mark Vander, Bosch Uulsson, Kõni Sönpleis, 28. Petteri Kuori Kosti. Petteri seurava suomalainen maalissa, aga siit on tulemas Kristoffer Erik Kamberg. Aastaid tagasi noore mehena suurepäraseid jookse teinud mees. Siis vahepeal orbiidilt natukene ära kadununa, et nüüd uuesti tagasi tulla Kristjan Erikule võimalik ja suurepärane isiklik rekord. Ja siin vaatame, on tulemas naistest järjekordne keenlane ja kas kui oleme täpselt jälginud naistest praegu hetkel. Kolmandana third lady over the finish line today.
after Desi Etlemanu, Sintayehu and Pauline Mutwa-Pitu and third lady. 31st result in the world ranking, and we will have her name and result on our screens very soon. Aaro Tiiksaar, Eesti üks parimas harrastusjooksjaid. Suurepärane aeg, alla 2 tunni 50 sekundi praegu peast. Aaro isiklikku rekordi teile ei tulista, aga kolmanda naise, kelle nimi on Aino Lenn, et Peeri, third lady, over the finish line, with result 2 hours, 45 minutes and 56 seconds. Ütleme nii, et naiste esikolmiku osas välja arvatud võitja võib olla väga kõrgetasemelised tulemused ei ole, kui Andrei Kuubel peaks olema siin lõpetamas, mis võiks lisada siin motivatsiooniga meie naisharrastusjooksjatele, kui järjekordne Taanlave on tulemas finissist õige pea üle finissijoone. Ka tema jõuab. Aaro Tiiksaar 32. täna päral. Ja vaatame, Martin Tamm peaks olema see mees, Martin Nüüle, finissijoone Eesti meistrivõistluste arvestuses tema võistlemas on ja 33. koht Premyslav Tokarek, his result 2 hours 47 minutes and 3 seconds. Andreis Kuubel lõpetas 34. Andrei tulemus 2.47.12. David Rørdom Svendergaard, 35th place, and result 2 hours 47 minutes and 23 seconds. Ja Kristjan Vares. Kristjan Vares on siin tulemas ja Kristjan Vares võistes, kui ma õigesti mäletan, Põhjamaade politsei meistrivõistluste arvestuses vähemalt juttu oli, et ta taastub üles, aga meeste medalistid on meil juba siin kahjuks selles arvestuses selgunud. Vahepeal siis Martin Tarkpea, jah, mitte Martin Tamm, et Martin Tarkpea 36. lõpetanud on 37. Pavel Nekrasov ja Kristjan Vares ületas finissijoone 38. Martin Tarkpea tulemus 2.47.34, Nekrasovil 2.47.46. Kristjan Vares 38. päral aega 2.48.24. Ja aplodeerime. Järjekordne lõpetaja meil, kas on parim lätlane, the best Latvian in competition, Baltic Runners. Welcome to the finish. 39th place. And we'll have his result. Vaatame, järgmised võistjad on pööranud finishi sirgele, tulevad sealt. Elame neile kaasa, ergutame, kanname kätel need mehed ja naised finishisse ja kutsub endale kaasa elama Steven Rehele, Eesti jooksja Steveni jälesi, Karel Tamner on jõudmas finishisse, näitab, et meie endine murdmatuga koondise liige jätkuvad hea suus and the best captain Alex Janis Razinski, 39 place today with result 2 hours 49 minutes and 21 seconds. Steven Rehele ja Karel Tamjar jõudub finishisse järjekordne soomlane Jani Tolossa. Ja vaatame Kaisa Kukk, Kaisa Eesti meister maratoni jooksus ja kolmandat korda Põhjamaade politsei meister Kaisa Kukk eestanna peeb seda taas. Aeg natukene üle 2 tunni ja 50 sekundi, aga jätkuvalt suurepärases hoos Kaisa on ja vaatame isiklik rekord küll mõnevõrra kiirem, aga Kaisa juba kogenud jooksena tema mark 2.43.26, aga see pole täna oluline. Oluline on, et kolmandat korda Põhjamaade politseimeister ja täna kui me Eesti meister päris korralikult konkurendid Ville Hilni ja teiste näol Kaisale koduste jooksu radadel tekkinud on nii
mõnigi kord Kaisa ees on lõpetamas on ja nuulivad nii-öelda seda tiimit, aga Kaisa Kukk õigel päeval, õiges kohas, suurepärases formis, kui järgmine parim rootslane, the best sprint over the finish line, Ken Kamla Kooda, Svenska Tiiden ja näeme ka Austraalanna Ealing Eagles from Australia, the lady over the finish line, Kaisa Kukk 44 ja aeg 2.50.22 Kaisale. Steven Rehren lõpetab aega 2.49.10.6 Karel Tanger 2.49.52 tema aeg ja vaatame see Austraalana Melissa Gibson from Australia across the finish line in result 2 hours 51 minutes 26 seconds ja Raul on tulemas finishisse Kaisa järel Simon Bloss placed 45th in competition. Jesper Gröve 43rd place, 42nd. Jani Ülisauko Oja, Jani Tulaos 2.50.17 kilpailussa. Seuraavas Suomalainen Tulossa, hän ylittää maali viivansa ja sijoitus maalissa 47. Ja vaatame ruotsalainen Petri on tulemas finishissä. Rootslased tundub, et Jesper Gröve järel siis teisena jaset Põhjamaade meistrivõistlust arvestades seal ju lõvi ots või osaari siis norralaste ja taanlase käes, kes medalikolmiku seal moodustasid. Markus Välimägi, Raul Ruugel, Melissa Gibson ja Indrek Ilumäe on tulemas Eesti mees, Indrek Ilumäe. Ilusa peraminaga mees Indrek Ilumäe. Aeg, kas läks sekund või paar üle 2:53 minuti raja. Järjekord Eesti jooksja on tulemas ja silver distantsi viimased meetrid. Ja ühel mehel on, kas number on kusagil ära kadunud või särgi alt seal koguni. Ega ta seda haapnööte kometi kõhukülge ei kinnitanud. Ei taas kustule, see oleks väga valu. Hasso taab, Hasso viimased distantsi meetrid. Erki Kummal, suurepärane jooks ja võimalik, et varuse klassi kiire. Ja Pille Hind tuleb Eesti meistrivõistluste arvestudes. On juba medaleid eri karva pillet Eesti meistrivõistluste. Tänavu maratoni meistrivõistluste hõbemedal Kaisa Kukke järel. Järgmine meistritiitel pillet jääb natukene veel ootama. Täna Kaisa oli temast kiire ja kroonitakse ka Põhjamaade meistriks, naiste meistriks maratoni distantsi. Endine Riigikogu liige, Lauri Luik, täna edukas ettevõtja, ka endine Eesti koolispordiliidu eestvedaja, väga kõva harrastusjooksja, oma endise töökoha Eesti Vabariigi Riigikogu hoone jalamil on finisheerumas sümboolne paik kindlasti Laurile. Karel lõpetamas distantsi. Eesti mees Karel. Ja vaatame, saame ehk paremini need tulemused praegu jookskonna. Natukene läheb veel aega Peter Sandström. 49 had finished the results on my phone screen at the moment. Meriste 58. üle finisioone hetk tagasi.
Marco Luca Tomas Distanzi. Jan Rosines, 59, 60. Barat, Joel Bulmas. 61st place, Donatas Pojala, the fastest Lithuanian in competition. Alex Tebela, is it so that the fastest Czech runner on streets of Tallinn? Jaakko on in Europa. Ja politsei ja piirivalve ameti peadirektor ei käy pelitsee isiklikult täna finiseeruvatele kaaselamas on saab minna nüüd aidata esitlema kui ka Põhjamaade meeste meistrivõistluste medaliste kell 13 nüüd, nüüd algavad seremoonial kui Alari Lumber kaebal ja Rainer Treidmann Marko Näits 65-ndana on finishisse jõudnud. Tallinna maraton 2023. Pea 2000 jooksjat, enam kui 78 riigist on täpselt 78 riigist. Anu Jooksu treeningute treeningupi liige alla lõpetas siin distantsi. Vahepeal Jaakko Järvi, 66, Rain Mänk, 67, 68 place, David, Rukru, 69, Janne Männik, 70, Allan Jaakson, 70. üle finisioone. Eesti meistrivõistluste naiste pronks medaal on